Бындурон цалцӕджы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы йӕ дуӕрттӕ байгом кодта дыууын цыппӕрӕм скъола. Бӕстыхайыл цӕуы 70 азы, фӕлӕ дзы ахӕм егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та бакодтой фыццаг хатт. Ныр скъола йӕ хуыз скалдта, сног ын кодтой йе ддаг фӕлгонц, раивтой коммуникацитӕ, пъолтӕ, дуӕрттӕ, саив кодтой йӕ алывӕрстӕ дӕр. Скъола байгом кодтой кадджын уавӕры. Современные плиты, они противопожарные плиты. Ну и, конечно же, когда мяч, мяч баскетбольный особенно бьет, он выдерживает эти все вещи. Ног цалцӕггонд спортивон залы нырыккон цар, къулрӕбын ауагътой хъармгӕнӕн системӕ. Бӕстыхайы ӕппынӕдзух вӕййы уыцы иу температурӕ, уый домӕнтӕм гӕсгӕ. Сног кодтой рудзгуытӕ дӕр. Зӕрӕдтӕй хицӕн кӕнынц сӕ уӕрх ӕмӕ сӕ дӕргъӕй. Физкультурӕйы урокӕн дзы пъол ногӕй ӕрбайтыдтой. Сӕ фарсмӕ уӕлӕдарӕс ивӕн ӕмӕ химӕ зилӕн уӕттӕ. Ногдзинӕдтӕ фӕзынд хӕрӕндоны дӕр. Ис дзы 102 бынаты. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бӕстыхайы ногӕй баивтой инженерон коммуникацитӕ, къултӕ ссыгъдӕг кодтой. Фӕзынд дзы зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд дзӕнгӕрӕг, видеоцӕстдарды системӕ. Ӕппӕт ногдзинӕдты хсӕн бӕрӕг дары бӕстыхайы ӕддаг хуыз дӕр. Уый дӕр сног кодтой, бахъахъхъӕдтой йын архитектурон фӕлгонц. Дыууын цыппӕрӕм скъолайы 70 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы цалцӕгмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дзы нӕ уыд 70 азмӕ хӕстӕг. Куыстытӕ дзы райдыдтой ивгъуыд азы уалдзӕджы. Тынг рӕсугъдӕй сарӕзтой. Ацы рӕсугъддзинад сывӕллӕттӕн ӕхсызгон у, ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн. Дарддӕр дарддӕры царды мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕй ахӕм рӕсугъд уавӕры кӕй ахуыр кӕндзысты, мӕ зонындзинӕдтӕм тырдзысты. Ёмӕ мах дӕр бӕллӕм ӕмӕ нӕ ахуыр нӕ ахуыры къорд дӕр сӕ зӕрдӕтӕ райынц. Уымӕй уӕлдай ма алы кабинет дӕр ныр ӕххӕст у ног мебель ӕмӕ интерактивон гӕрзтӕй. Георгий Аспидов йе мкъласонтимӕ ногӕй йӕ уарзон скъоламӕ кӕй раздӕхт, ууыл цин кӕны. Цалцӕджы рӕстӕг сӕ раивтой 44-ӕм скъоламӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ног уавӕрты зонындзинӕдтӕ исын ӕхсызгондӕр у. Учились в другой школе и, конечно, все хотели вернуться в свои стены. У нас сейчас свежие классы, новая мебель, техника современная, новая. И, конечно, в таких условиях комфортно учиться. Мах цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрбацыдыстӕм аргъӕутты дунемӕ, зӕгъгӕ зӕгъын мӕ бон у, аргъӕутты бӕстӕмӕ. Рӕсугъд цалцӕггонд алы кабинеты дӕр ис компьютер, алы кабинеты дӕр ис интерактивон фӕйнӕг. Нӕ бон пайда кӕнын у алыхуызон техникон фӕрӕзтӕй. Ахуыргӕнджытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕнцон у, ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый у тынг ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисаг. Бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кодтой программӕ «Модернизация школьных систем образования»-йы фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы сног кӕндзысты 66 скъолайы. Уый фӕдыл федералон бюджетӕй рахай кодтой 4 миллиард сомы. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуат Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.